Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu seksagesima ono puluari adorakso haheheon di tanggal 27 Februari 2025. Ima hatan itu hata natar surat di Evangelium Matius bidu 5 ayat 30 rodi ayat 40. Dohot topik minggu makawolongi musuh mengasihi musuh. Hujahama dihita sonoma di dok hatani Tuhata. Di bigi hamudo hatana madok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon. Alai au madok tuhamu unang alohamu na jahat. Molu adong nama mastap hurum siamumi tarehoma nang hurummu siabirang. Molu adong nanaing mabahin sidir tuho lahoma buat ulosmu ate nama doho baju-bajum di ibana. Molo adong manang ise na mangguguiho madongani ibana sa paal. Ului ma ibana dua. Lehon na mangido tuho unang tudali nanaing marsali tuho. Dibige hamudo hata nama dok holong maroham di dongami hosomma ia di musum. Alayau do madok tuhamu holong marohamu di musumuna. Tangi ako kamuma aka napaburu-buru hamu. Asatung gabe anak ni amamuna na di banua gicangi hamu. Ay di pabicar do matani arina tu akaparroha na jahat nang tu nabonar. Di parodo udan tu parroha na tigor nang tu nageduk. Ay moloholong rohamuna holat di aka na makaulongi hamu dia maupamuna. Gari aka si jalobeo da songonido di bahen, dia doha surungam muna molodinggan hatamuna holat tuaka dongam muna. Gari akasi pilibegu da songonido di bahen, ipe iko sudenggan do rohamuna songon amamuna di banua gijang na sudenggan rohai. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porseaon tentu perlu ingotota bahwa turpuk jamita di minggu tahun ima bagian ni jamita ni Jesus dope jamita na diduluk manang khotbah Yesus di bukit songon nataboto mamukasian bidu 5 sahatu bidu pitwi ima bagian jamita ni Jesus di duluk. Hamu kadongan sadado sasitong na nanaing dohonon na manang dohonon ni Jesus tuhita berhite turpuk jamitaon ima ikon sumurung dohita sian aka na asingi sia jolma na asingi. Iko beda dohita sian aka na asingi. Iko marasing dohita sian aka na asingi. Songon aka sihuton Kristus hita iko sumurung dohita sian aka na asingi. Bagi Yesus kita ini tidak cukup hanya menjadi orang yang biasa-biasa saja. Ikon gabiaka na luar biasa dohita. Molo martabak rupani ikon martabak na spesial do. Molo nasi goreng ikon nasi goreng na spesial duate. Molo bibit ikon bibit unggul bibit na super dohot aka na asing. Jala tuk takas di Jesus marhite turpuk jamitaon di sudi ayat itu sasitong na molo tajaha. Alai taida majo manang na piga ayat nagabe penekana disi mardumu tu pernyataan na tadoko digicangi. Misalna taringot tu parugamoon da di do Jesus do di ayat 20 molo so adul duminggan hati goram munasian hati goran ni akasi boto surat doho parise dang habongotak kamu harajaun benua kicangi.
Jika hidup keagamaanmu tidak lebih benar daripada hidup keagamaan ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi, sesungguhnya kamu tidak akan masuk ke dalam kerajaan surga. Jadi songon nataboto akamang dohot tamu inang siboto surat dohot akaparise betul-betul dipatuduhon nasida do rupane sada kelebihan nasida di namarugamwe. Alai molo didok Yesus anggo pangalahonai unak tiruhamu. Inna Yesus do tuaka sisianai. Tentu nanaing dohonon na disi molo ta aplikasi ho tunguluta sinuaing rupani nasomal do namar minggu ate. Alai molo holan namar minggu do biasa dui. Ay gudang halak namar minggu. Alai na luar biasa dung mulak ibana sian namar minggui gabiadong hamubau di ibana. Itu na luar biasa. Molo tapahobar tu tahun transformasi di Huriata HKBP, bah ikonado ngatong jalatarida di ibana hai baruon. Ikut terjadi perubahan. Ikoni dua tong. Bayang goholan na marminggu songonido biasa di. Sudah rubui marminggu. Alai ketika dia mulak siap perminggu ni, dung dibegi jamita ni perjamitai. Boha, adong do naik baru, mubah do, berubah do. Naulohiar rupani muruk-muruk, contohna doho songgak-songgak, dung marminggu dang muruk-muruk be. Jaladak songgak-songgak be. Naso olohian madok hasian tuinatai, dung dibigi jamitani perjamitai, jala mulak tu jabu, gabi olo madok hasiat tu amatai, manang tuinatai, bayi na luar biasa te. Alai molo nunga olo amata madok hasiar rupan itu inata, baunang laus didok akai nata te, beguni isero tuho, songon nasohea, unang ninna. Ima tadana rupani na adong hai baruon hamubao. Jadi dak ya didok hasiat tu inatai. Alai begitu dibegi jamita ni perjamitai, jala mulak ibana marminggu, gabe didok hasian sayangku inna rupani. Iru na luar biasa. Jadi molo lau halak marminggu, lau halak pertangyangan, mulak musetok songoni, ay biasa di. Nanti alai molo nunga adong hamubaon hai baruon, gabi mubay bana sian nasomali. Iru na luar biasa. Jala iru na pinangidu ni Jesus marhite turpukon. Misalnya taringot tu holong ni roha. Daido didok di ayat 40 ay molo holong roha muna hola diaka nama kaulongi hamu. Dia ma upamuna. Gari akasi jalobeo dasongonido di bahen. Apabila kamu mengasihi orang yang mengasihi kamu, apakah upahmu? Bukankah pemungucukan juga berbuat demikian? Jadi molo holan nama kaulongi hita. Ya si jalobeo pe. Buido mabay songoni. Mabidat tadohoti moloy ko songoni duate. Taringot tu na pasahato tabi. Daido didok di ayat 40 pitui. Dia do hasurungam muna. Molo denggan hata muna holat tu akadongam muna. Gari akasi pilibigu. Da songoni do dibahen. Dan apabila kamu hanya memberi salam kepada saudara-saudaramu saja. Apakah lebihnya daripada perbuatan orang lain? Bukankah orang yang tidak mengenal Allah pun berbuat demikian? Jadi ahama asikta, dia masurukta, sianakana asingi. Moloholan tudongan do denggan hatata. Alanido di ayat 40 lui dido Yesus iko sudenggad do rohamuna, ko sudenggad do rohamuna songon amamuna di banua gijang na sudenggan rohai. Karena itu haruslah kamu sempurna sama seperti Bapamu yang di sorga adalah sempurna. Tentu kata sempurna na nidok na disi bukan berarti tanpa dosa ate. Ay holat tu hatero na sempurna. Alai na naing dohonon na disi ikon luar biasa do. Jadi holok tai dada holong na biasa-biasa. Pabahenatai dada pabahenan na biasa-biasa. Dohot aka tindakan taipe dang tindakan na biasa-biasa be.
ikon na memiliki kualitas na luar biasa do. Ay kudang do rupa ni parholong. Alay holong na biasa. Adong do haimha holong mangalap holong. Huha holongi ho asa diha holongi hoaw. Huha holongi ho ala diha holongi hoaw. Daydo. Hamu kadongan holong ni rohatay dak kolong na biasa-biasa ibe. Ikon holong na luar biasa do. Mengasihi orang yang mengasihi kita adalah hal yang biasa. Sudido bui mangulahoni. Naso maruga muipe diulahodo nasongoni. Atong molo songoni mabidat tasian nasida. Molo hola na makaulongi hitaido natahaholongi. Yang luar biasa adalah ketika orang mau dan sanggup mengasihi mereka yang membenci dia, yang membenci kita. Jala odo karakter ta na sesungguhnya. Taringo tu na makaulongi musuon, somalna saya dadu suku-suku tate. Tarula dui, tarbahe dui, daido jujut tadokon, dak tarula ida, dak tarbahe ni, daido tadok. Hamwa kamang dohot ina nami sudi hita na mabigi jamitaon, makaulongi musu dak soal bui manangdang. Alai soal olo doho manangdang. Bukan soal bisa atau tidak bisa, tetapi soal mau atau tidak mau. Mau enggak? Molo olo doho, danga dong nasubui. Ay sipata na pitor tado do, adak tarulay da. Na pitorido tado. Jadi nunga pitor tatutu pitu tu si sojolo ta coba dope. Alani molo adong na madok, ma ajaran ni Jesus na umaul ulahonon tohodoy. Alai nang pe rupani maol, bukan berarti dang bui ulahono nate. Jelahu pikir hiran naswarong do ajaran ni Jesus na murahan. Sudido maul. Tergatuk tu hawloon dohot hau dohot ta mangulahonido sa sitong na kata kuncina. Ayang gumamasta na mamasta pita do sudido bui patupahoniate. Alai didok di bagasa trupukina kiningan molo di pastap hurumu sihabirang lehosiamun manang sebalik na rupani. Molo adong nama mastap huruf siamumi tarehom manang hurumu si habirang. Ido ajaran ni Tuhan Yesus. Alai anggo mamastap nama mastap hita do sudidu bui patupahoni, membalas kejahatan dengan kejahatan dan membalas kebaikan dengan kebaikan biasa dui. Alai bohadu hita makaulongi bahkan manangyakon nama kosomi hita. Mana luar biasa. Taingok makamang dohot tamuinang membalas kebaikan dengan kejahatan adalah tabiat iblis. Membalas kebaikan dengan kebaikan adalah tabiat manusiawi. Manusiawi dui. Tetapi membalas kejahatan dengan kebaikan adalah tabiat ilahi. Jadi taingok sahalinai, membalas kebaikan dengan kejahatan adalah tabiat iblis. Membalas kebaikan dengan kebaikan adalah tabiat manusiawi. Tetapi membalas kejahatan dengan kebaikan adalah tabiat ilahi. Hamwa kadongan, kemenangan terbesar dalam hidup ini bukan ketika kita dapat mengalahkan lawan-lawan kita. Tetapi ketika kita berhasil mengasihi lawan-lawan kita. Odo kemenangan terbesar di kita. Odo na luar biasa. Haba kadongan kamanami dohot inanami taringo tumusu ate musui dus dui songon sorminan. Cermin. Jadi musuh itu ibarat cermin. Tatanda do sorminan ate penilai sejati tado musui di hita. Aisian ujung kuku, satu ujung rambut, sudiduan no pareson ni Ni pakai na botar, bahasa na botar, iduan no dohonon na. Ni pakai na rara, bereng mani, ngana rara dipakai na. Jadi sian ujung rambut, satu ujung kuku, sudido berengon ni. Jadi betul-betul songon cermin do ibana rupa ni di hita. Hapi hita sipata do, taksanga pare sohoniate. Alai aladong musui gabeta boto di dia nasalah. Gabeta boto bersikap. Jadi di sada sisi
ikomando mauliate do hita tumusutai. Ala setia do nasida rupani mengoreksi hita. Ala nia kamang dohot tamuinang saya tatangya koma musutai. Asa sehat-sehat nasida jala radidupe menilai hita. Amin, martangyak mahita. Moliate di ho Tuhan di hatam na hubigi hami jala na toktong paingoton manungguli hami. Asa mangulu hami songon ngulu na hinalomohon ni roham. Anggia mahatamon marparbue jala maparbue ho parbue na dingkan parbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.